Sigurðar kom eftir legg hélt hann jafnan vinnufólk. Vinnumenn hans voru oftast valdri menn en það gerði hann til vera miklar kröfur. En engum húsfreyja mun af rausn hafa séð það að þá skorti ekki viðurgerning. Fremur vinnuharður mun Sigurður hafa þótt en þá var siður að rís úr rekki klukkan 4 á nóttu til að slá túnu því að illa þótti bíta í þurrkum og ekki var til að dreifa öðru en íslensku ljáum, einjarningum, sem hýta varð við hverja dengingu og auk þess reyður við orfið með ólum. Frek Sigurðar og elja við vinnu var orðlagt og það langt út fyrir sveitina. Vinnutíminn var þá oft 16-17 stundir á sólarhring. Þetta var ríkjandi siður á þeim tímum en ekki tekið með að ekki fengust meiri afköst fyrir það var jafnvel hraustustu mönnum um megn. Svo bar við að þegar vinnumenn Sigurðar dengdu ljágu sína að þeir sofnuðu við verkið. Til þess að mest gengi undan skipti hann túninni í skákir með sláttum mönnunum. Var unnið að því meira kappi því að enginn vildi verða eftirbátur annara að dagsverki loknu. Er þá haft fyrir satt að drykstur hafi hlutur Sigurður orðið. Sigurður, sonur hans, hafi þetta að segja dugnað og ákafa föður síns. Þegar faðir minn kom af Göld var þar talið versta túnið í sveitinni. En að nokkuð árum liðnum var rækt þess orðin sú að í góðum árum var grasi farið að liggja Jónsmessu. Vinnuhörkuna sagðan, það var ekki verið að spyrja það í Göld, hvort eitthvað væri hægt eða mögulegt, en það skal. Eftirfarandi sögu sagðan af sjálfum sér frá einum hirðingardegin heima í Göld sem sýndi vel hvernig unni var. Ég sætti fyrst 30 hesta, síðan var ég við bindingu lengi dags og síðast að reiða heim og þegar síðasta lestin var komin í garð var eftir að spretta af hestunum og flutti ég þá í haga. Að því loknu var eftir að ganga heim en þá var ég svo þreyttur orðin, svo annitregið að ég var að skríða síðast spölin heim að bænum. Þetta dæmi því vinnubrögð sem þar tilkúðust og hvað þá hína því að Sigurður yngri var þrekmaði mikill og hraustmenni. Annað atvik frá slættinum gerði hann að umtalsefni. Ég var að slá á kappi, þá sá ég að faðir minn fleygi sér niður frá orfinu og sofnar samstundis. En áður en við er litið, rís hann upp, grípur orfið og segir, er ég búinn að sofa lengi? Svo var hugur Sigurðar mikill að hann hafði yfirleitt ekki tíma til þess að nostra eða fáa í kringum sig ef til vill ekki snirti mennska í blóðu borin. Svo saga sögð, ef til vill tilbúin, að eitt sinn átti að fara að taka saman hey nokkuð frá bænum, ólíklegt að það hafði verið mikill, en slíkur var flýtirinn að hrífurnar gleymdu þeima. Sigurður vildi ekki eiga tíma í að sækja þær, en lét sópa heginu saman í höndunum. Hvort tegurinn hefur verið rakaður eftir fylgir ekki sögunni. Ekki má gleyma þeim þættinum sem sýnir fyrirmennsku og hjálpsemi þeirra galdarhjóna. Þar var gnægð í búi og engin sinjandi látin frá garði fara. Þótt góðværi væri er aldrei svo að í hlaup ekki komið við og við en hjá fátæklingum máttu ekkert út að bera svo ekki kæmist þeir í heiðrott. Margir leituðu þangað hjálp, ekki einungis úr Grímsnesi, heldur einnig austan af Skeiðum og neðan úr Flóa. Sigurði brást ætið vel við og leist úr vandræði manna. Flestir þeirra voru engir borgunmenn fyrir og þegar hann var að því spurður var svar hans að það væri sætla að gefa og hjálpa en svo að það bæri ekki að hugsa. Eftirfarandi saga hefur verið sögð. Ólafur hér maður. Hann var bóndi á hesti á árunum 1840-50. Hann var oft heilítill og leitaði þá til nágranna hjálp. Urðarmaður var hann ekki en talinn fremur greindur. Hann þótti lítill búmaður og því ekki í háu áliti hjá sveitungunum. Eina kú áttan sem bar á útnónuðum og var hann þá heilus. Hann sótti í að setja á ungviði og þótti lítill hei væru. Líkaði sveitungunum ráðaðalagið niður, því þeir máttu jafnan hlaupa undir baka þegar í nauðið rak. Þá písti því ekki að Ólafur fjölgaði bústofni.
Eitt sinn þegar kýrin bar var heilust orðið sem oftar. Tók hann þá poka sinn og stemdi að gölt til Sigurðar bónda Einarssonar. Sigurður sá þegar hvert erindi myndi vera og sagði, er kýrin borinn? Ólafur játti því. Setturðu á kálfinn, spyr Sigurður. Og ekki gat ég það nú, mælti Ólafur. Fyllir Sigurður samstundis poka Ólafs af heyi. En talið var að svo hefði hann ekki gert ef kálfurinn hefði átt að lifa. En Ólafur hafði, allt það, sett á kálfinn. Eins og fyrr segir að þegar fór að þrengjast matfung nágrannanna, leitu þeir oft að gölt til úrlausnar. Ingunn húsfreyja hefur verið bæði stjórnsum og gjafmild. Eitt sinn var drengur frá Mýrakoti sendur með fötu, en þar bjóð þá fátæk og leigulifi og var þar oft þröngt í búi. Sigurður vísar drengnum í búri Ingunnar og fyllir hún fötuna með ýmsum meðsynjum. En þá er full var fatan, gengur Sigurður til og leggur hellusykur þar á ofan sem tók út á brúnir. Eins og fyrr segir var vinnan og starfið æðsta boðorð Sigurðar. En ekki var svo skilja að hann gæti ekki verið skemmtinn og gamansamur í viðræðu. En hvað honum var starfið ríkt í huga og aðri sæti ekki auðum höndum var eftirfærandi saga sögð. Einhverju sinni, þegar Ingunn kona hans tók að kenna sín og tjáð honum að þyrfti að sækja yfirsetu konu, varð honum að orði. Hvaða ansi er Adría mín? Það voru ekki að fást það, en heldur ekki að þú reynir ekki að reyta grasið úr gluggatóttuna meðan. Sigurður Einarsson lést 5. ágúst 1871 en Ingunn lést hinn 3. mars 1866. Já, Galtarækt í Grímsnesi en merkileg bók. Nú ætlum ég að segja ykkur frá ákomendu þeirra hjóna. Börn þeirra hjóna voru átta. Sjö þeirra komust upp og áttu ákomendur. Elsta barnið, Úlfhildur, dó á fyrsta eða öðru ári. Annað barn þeirra hjóna var Guðrún eldri, fætt 1833 í Göld. Hún giftist Einari Einarssyni frá Eyvík í Grímsnesi og bjuggu þau allan sinn búskap í Eyvík. Fyrir dugnað og framkvæmdir í landbúnaði fékk Guðrún heiðursverðlaun úr sjóði Kristjáns níunda árið 1890. Var talið að hún hefði verið eina ekkjan í landinu sem fengið hefði þessi verðlaun. Hún hóf búskap í Eyvík 1856, varð ekkja 1878, bjó í Eyvík síðan. Andaðist 1901. Jafnframt frábærum dugnaði var hún einnig bókneigð og ljóðelsk. Var bjargvættur sinna sveitar. Fellisvorið mikla, 1882, tók hún marga hesta í fóður, hjálpaði auk þess hey á 20 bæji í sveitinni. Eiru hennar æ opin fyrir kveinstöðum þurfalinga sem að garði bar. Þau áttu fjögur börn og komast upp tvö þeirra. Eldri sonurinn sem eitt komst var Sigurður, fættur 1862 í Eyvík. Hann var bóndi á Hömrum í Grímsnesi, en síðar lengst kaupmaður og símstöðastjóri á Stokkseyri. Hann var kvæntur Kristbjörgu Jónsdóttur, verts frá Kolviðarhóli. Þau áttu eina dóttur, Guðrúnu. Yngri sonur Guðrúnar var Jóhannes, fættur 1864 í Eyvík.